Petit coin de la poésie, le bien et le mal. Pour le dire de façon brève et caricaturale, le bien est tout ce qui se conforme à la morale, à la raison, le mal tout ce qui est contraire. Le bien fait du bien, le bien sait plaire, le mal décime, le mal délétère. Le bien et le mal sont deux entités d'un même corps. Les deux font les maillons qui animent la vie. Nous pouvons aimer le bien et embrasser le mal à tort, malgré notre bonne volonté et notre génie. Si le bien c'est toi, le mal c'est moi, qu'avons-nous encore à nous dire? Dans un pays où le mal est roi, il rigole de voir le bien souffrir. Mais si le bien se laisse faire, à qui la faute? Le mal ne lâchera pas prise pour sa propre survie. Comptant sur sa chicotte et ses menottes, l'ONU, le temps et leur dessein inassouvi. Notre bien ou notre mal dépend de nous, dit Montaigne. Pour vaincre le mal, qu'allons-nous faire? Pour apaiser tous ces cœurs qui longtemps saignent. Nous pouvons toujours nous laisser distraire, espérant que la manne libérante viendra du ciel quand le mal active davantage ses logiciels. Un bien fait n'est jamais perdu, dit la sagesse populaire. Une graine en terre fertile fait du bien à la terre. Celui qui fait du bien peut être mordu, car le pouvoir du mal est immense et bien tordu. Pour Honoré de Balzac, le bien n'a qu'un mode, le mal en a mille. Le mal a toutes les terres fermes, le bien quelques îles. Malgré tout, le mal peut être vaincu. Dans son fort intérieur, le mal inconvaincu. Au Mali, les forces du mal, malgré elles, ont pris le large. Chassées pour une fois par les forces du bien. Elles reviendront bientôt avec quelques dollars pour racheter la conscience de quelques miliciens. C'est toujours ainsi, leurs tactiques sont connues. Si le bien prenait le dessus, ce serait parfait. Le mal contrôle toutes les grandes avenues, ou bien quelques recoins sans attrait. Les forces du mal croient que les cieux sont à elles, et l'enfer de la vie est le paradis du bien. Le mal se déploie partout avec tant de zèle, même un peu de place pour le bien, il n'y a rien. Pour vaincre le mal, le bien doit souffrir, car le mal n'abandonne jamais. Tant que le bien pourra encore pour rien lui offrir tout ce qu'elle a chez elle comme minerai. L'or malien doit couler à flot, voilà la devise. Pour ça, le mal agiterait tous les vents. Celui qui attend que le mal son aplomb révise n'a pas compris que seul le glaive est un bon paravent. Le mal, ce n'est pas le Mali. C'est le camp adverse avec tout son mépris. Dans son escroquerie à outrance des démunis, au profit des rois de la terre. Le mal ne fut pas non plus la Libye, qui voulait sortir l'Afrique de ses chaînes. Les forces du mal trouveront la Libye pour ne pas laisser germer la graine de libération. Qui est fou d'abandonner son champ? Le bien est l'éternel chant du mal. Si le bien se laisse faire en chantant, le mal fera toujours de lui son régal. Bien mal à qui ne profite jamais, allez dire ça au Dieu de la terre. J'ai vraiment du mal à le croire. Qui gère l'histoire et tous les couloirs? La colonisation, la traite négrière, des centaines d'années d'humiliation. Puis le néocolonialisme, cette autre forme, qui est venu pérenniser la domination. À qui la faute si le bien dort toujours, jouant l'essuie-glace du monde entier? Le mal occupe toute sa cour, le bien bat son tambour. Le monde est bien mal fait, selon Aurélien Scholl. Dans la nuit noire, on ne voit pas la lune. Le bien se noie dans l'éthanol, comme si le mal ne l'importune. Pour Confucius, la conscience est la lumière pour distinguer le bien et le mal. Les deux étant ancrés dans la volonté, pour reprendre Épictète. Accorder sa raison particulière avec la raison générale, voilà le bien selon Anatole de France. Mais seulement combien peuvent et veulent le faire? Entre les États, il n'y a pas d'amis. Seuls les intérêts prédominent, chacun se battant pour sa survie.
sinon la famine arrive et l'élimine. Pour Guy de Maupassant, le bien est amour, l'amour est délicat. Tout dépend du tact de nos câlineries. Parfois un seul faux pas et tout est fini. Un baiser maladroit peut faire bien du mal. La vie n'est en tant que telle ni bien ni mal. C'est nous qui l'enrichissons ou l'appauvrissons avec nos choix. Faites du mal, croyant faire aux autres, il vous reviendra. Le bien et le mal se payent tôt ou tard, même chez les rois. Rendons le bien pour le bien et le bien pour le mal, pour une bonté efficace, pour reprendre le philosophe Laozi. Le mal est tapis dans l'ombre, le bien ne le sait pas souvent. Il le prend pour son ami, c'est alors que le bien est surpris. Le mal rigole comblé de ses œuvres en tout temps. Avec une mesquinerie mensongère, le mal forge la vie. Quoi que le mal fera, le bien toujours survivra. Sinon, avec des siècles d'atrocités, le bien aurait longtemps péri. Faites votre bien, que ça prenne bien ou mal. C'est votre bien qui donne un sens à la vie et non le mal. Moi, j'irai avec Michel Rio au-delà du bien et du mal, me réconcilier avec moi-même afin que se pérennise la vie. Alors, c'était Négus Ben Simon pour une nouvelle édition du Petit Coin de la Poésie. Je vous souhaite une magnifique fin de journée, un bon début de semaine. Au revoir et à très bientôt.